Kaitan kance puase, maka tiang akan menyampaikan ibadah puasa niki, jamaah sekalian, teparan aran ibadah sirri. Napi? Ibadah sirri. Napi artin sir? Lamun pelinggih sami betarekat sir unin nggih. Mun napi aran juluq, mun kene diriq sir no pelungguh mempelembungan diriq. Munggaq doang muni atit niki kene Allah, Allah, ye aran sir. Ndeq naraq dengan taon niki, mun baim-baim jaq teparan, yuk kembe jaq papuq maraq beburu. Laguq ndeq taon dengan nyengken sir. Sir. Jadi sir niki artin rahasia. Maka puasa ini disebut dengan ibadah sirri, jamaah sekalian. Ibadah sirri. Ibadah rahasia. Coba iling, ibadah rahasia. Sin puasa, sin Ramadan mangkin pun taq taon ruen sebeng batur puasa. Ande naq puasa sunat, ye pade ruen dengan haq puasa dendeq puasa. Ya atau ndak? Yang tahu dirinya puasa adalah orang yang berpuasa itu sendiri dan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kecuali naq cerita sampun taq taon dengan puasa. Ye ampun teparan aran ibadah rahasia. Rahasia antara hamba dengan Allah. Aneh, coba. Ibadah rahasia inaq. Sin Ramadan makanya mok dait pelungguh puasa selapuq. Mun ndeq Ramadan, mun ndeq taon, ndeq taon. Ini tajang ngupi waktu seduha. Mun kene puasa kuni nyaput taon. Kembe? Karena ibadah rahasia. Sebagaimana rahasianya ibadah itu, maka pahalanya pun dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah. Dalam hadis qudsi disebutkan, jamaah sekalian, "As-saumu li wa ana ajzi bih." Allah. Utama ni. Puasa itu adalah untukku, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ana ajzi bih." Mu aku doang wikanan sikaq bales manin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah, nggih. Mun lain-lainan sebut ande bersedekah, mangkin niki ande bersedekah sepiring tebales 70 piring, wah araq unin niki ampun leq Quran. 700, bahkan melebihi dari itu. Laguq lamun puasa jaq ndeq naraq sebutan. Berembe entan sebut kene pahale puasa Ramadan, ndak ada disebutkan dalam hadis. Kenapa? Karena tadi disebutkan as-saumu li. Puasa itu adalah untuk wa ana ajzi bih, dan akulah yang akan membalasnya. Saking rahasianya, pahalanya pun dirahasiakan. Eraq wah taq dait nike, wah saq dateng lemaq nike leq akhir. Niki. Ibadah puasa adalah ibadah sir. Jamaah sekalian, maka saya awali penjelasan saya ini dengan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu." Allah. Ya yang ada pada kata ya ayyuhalladzi ini oleh orang yang ngaji nahu dinamakan dengan nama harfun nida, huruf panggilan. Silaq jemaah, lamun tempuh pastin pelinggih saq tempuh ye tekenal. Dakaq lupaan dengan nike laguq mun tempuh berarti ye tekenal. Ye tande. Ndeq mungkin ni seleng-seleng leq dorong bahai-hai kene empo batur, ndeq mungkin. Lamun tan ndeq kenal. Berarti jamaah sekalian, tiang pelinggih yang beriman ini adalah orang yang telah dikenal oleh Allah, bahkan menjadi kesayangan Allah, maka dipanggil dengan kalimatnya, "Ya ayyuhalladzina amanu." Wahai orang-orang yang beriman. Allah, panggilan saq tutuq sin solah. Senugaq panjak saq beriman. Allahumma sholli ala Muhammad. Tiang pelinggih minta Allah masuk. Tame tiang pelinggih mele panggilan Allah. Wahai orang-orang yang beriman. Dengan kafir jaq tesebut-sebut bin naraq. Wahai orang-orang yang beriman, khusus yang dipanggil Allah adalah orang yang beriman. Allahumma sholli ala Sayyidina. Jamaah sekalian, ini kadang-kadang inaq telupaq. Ampun niki. Si aran lain dia wali tu ngayu bayi mu ini lupaq taun bi aran tak paling papuq keno no unin. Si jauq taun badeq kinaq. Laguq lamun marapet jauq anggan puruk mata tungan macem-macem. Laguq mun jauq jaq ini. Tapi niki di jauh atau dekat, yang penting beriman, semua tedadahan siq Allah. Ya ayyuhalladzina amanu. Wahai orang-orang yang beriman. Allah telah. Iring jamaah. Jika seseorang dipanggil di bumi aja, ande leq bumi niki pelungguh temanikan siq Tuan Guru Suparman, pasti memikir, apa baik tebing siq Tuan Ti, pasti. Atau apa ni nak besuruq, pasti. Allah pun maraq nike, lamun wah panggil panjang kene, "Ya ayyuhalladzina amanu," due kemungkinan ni nah. Araq suruhan atau araq pembalaq. Ternyata yang datang itu adalah Nabi, bunyinya, "Kutiba alaikum as-siyam. Kutiba alaikumus siyam." Allah salam. Mo kewajiban atas kamu padene puase, manik Allah. Ya Allah, kehalus manik Allah ni. Mo kewajiban leq kamu pade saq beriman no puase. Angkaq puase niki perintah Allah, mutlak dari Allah. Ande naraq dokter perintah puase, inaq ndeq mauq pahale, dakaq mauq puase. Atau belian suruh puase, ndeq mauq pahale. Tapi karena ini dari Allah, maka puasa inilah yang disebut dengan tadi, "Wa ana ajzi bih." Perintahnya, maraq atur saq baruq nike, "Kutiba alaikum as-siyam. Kutiba alaikumus siyam." Mo kewajiban atas side pade no puase, manik Allah. Puase. Puase, jamaah sekalian, di dalam kitab due entan tesebut. Araq tesebut kene saum, araq tesebut kene siam. Pade-pade entan masdar. Saum juga masdar, siam juga masdar. Mu pade makne, dua-duaan kata siam atau saum maknanya sama, yakni menahan. Yakni imsak. Dua-duanya maknanya imsak, menahan. Pada bahasa. Jari mun pada bahasa, imsak artinya. As-saumu lughatan imsak. As-siyamu lughatan imsak. Puasa menurut bahasa artinya menahan. Nahan, napi-napi am tahan ni, nak. Napi-napi am tahan. Mangkin misal, tekeliningat kotak amal. Berarti dah tersegulung kepen, mu tahan puase, aran nu, puase beramal. Puase. Dateng sai aran, Said, "Apuq, ndeq kepeng, sinden mele lalo bebeng. Mun tahan, ndeq kene ndeq, mun kene ndeq jaq bohong jari. Atau ndeq naraq, ndeq, ni jaq tedoq. Ndeq kene meno, ndeq kene meni, berarti mun tunah. Puase aran, puase tahan kepeng." Puase menurut bahasa. Tiang pelinggih niki serang lalo inaq, laguq nyengke toq kedung baruq tipaq tuang anu ustaz ndeq lalo meneq. Tahan em. Puase, puase meneq. Itu menurut bahasa. Laguq lamun menurut syarak jamaah sekalian adalah telu syarat. Telu entan tesebut puase lamun imsak menurut syarak jamaah sekalian. Pertama, imsakun an muftirat, menahan diri dari berbuka. Senugaq saq sitaq kanggo bebuke, ye mo tahan, nggih. Niki teparan aran imsak menurut syarak. Menahan diri dari berbuka. Menahan diri dari berbuka. Yang kedua, menahan diri dari berbuka itu kapan? Jami'a naharin, sepanjang hari. Allah, selalu. Angkaq mun laeq-laeq jaq inaq ini puase setenge dih. Dik taon, tiang laeq wah mauq puase setenge. Nyangke ke sedi soal. Mauq itungan, mauq itung. Andin mauq nani setenge, lemaq harus setenge mauq itung, mauq sekeq. Padahal lamun care syarak jaq ndeqman teparan puase. Sehingga saq teparan puase nike jami'a naharin, sepanjang hari. Min tulu'il fajri ila ghurubis syamsi. Dari terbit pajar sampai terbenam matahari. Harus jami anak harin. Inaq-inaq pelinggih. Wan, kesolah puase mele awal jangke akhir. Karing-karing naq 10 menit mun haid. Batal ape ndeq? Batal. Maraq kene sekendiq bau, ndane badeq. Ndin bau, ndin bau. Dengan kembe? Ndinman jami'a naharin. Ndinman tutuq jelo. Allah sholli ala Muhammad. Jari baruq ulang kali sekali, menahan diri dari berbuka. Saq nomor due, jami'a naharin. Saq nomor telu, napi? Biniyatin makhsusatin, dengan niat tertentu. Allah. Jari araq telu syarat. Puase menurut syarat niki, caq, menahan diri dari berbuka sepanjang hari. Syukur masih meleng jelo, inaq. Laguq nini gare-gare nokep laun, "Ndeqn meleng jelo, nani jaq bebuke." Ndeqn emah. Oh, gimana? Allah salam. Jami'a naharin, ndin bau inaq pura-pura. Ndaq kanaq peteng dedet, laguq mun ndinman ngebang jengkah, sok-sok bebuke nggih. Karena jami'a naharin. Sepanjang hari. Yang terakhir adalah biniyatin makhsusah. Dengan niat tertentu. Dah kamu pacu bejage puase laun kelemaq jangke mangkin jangke nasab jelo. Laguq ndeqman beniat. Ndedaq kenen. Jari base edaq. Edaq kenen. Ah, mangkin jari cerite niki Ustaz. Entah bukan ndeq beniat nike, maka ndeq sah. Tidak sah puase nike, jamaah sekalian. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Jadi araq telu unsur puase baruq nggih. Pertame, nahan berbuka. Kedue, sepanjang hari. Ketelu, dengan niat.